Ai le, tuni nong ngaklah mahmah uh ci ni na, a nidangte sang tuni nidang a bel i ngaklah mahmah sermon khaite tuni bel i ngaklah mahmah a mi a cih dan in a, tuni kong gen nop thu pen bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, Kumpi nihna a lian 5na sungah thu hi. Tua sungah Naaman phakna tawh kisai hi a, i thubulphuh dingin ah nangmah tawh ka kha kikhawl hi lo ahi hiam ci hi. Tua hi i deih. Naaman tangthu sung i et tak ciangin amah pen Syria kumpipa galkap ukte ukpa hi a, bang hangin amah phak napi-in inn sungah om thei hiam cih pen, Bible commentary khawng hi ta leh, AI khawng hi ta leh, dangdang tak a sasa leh amah zong gen thei tuan sam kei maw? Na bang hang mi phakte kia kikoih lo a, amah tua bangin om hiam cih tua pen kei ngaihsut tawm hi. In, hih tangthu, a tangthu zia i thei hi. A masa penpen in ah ama dam nading Naaman pen koi lakah koi pan hong hi hiam cih leh, siavuan siam tampi, thunei tampi, a biakna tampi tak zong pia ahihna kimu maw? A biakna tampi pia ahihna kimu. Koi ah om hiam cih leh Rimmon biakinn sungah zong ci lai maw? Biakna a neihna thu tam veipi tak kimu. Ahi hang a kithei lo, cici cia se hi ve. A kithei lo galsimna pana a top numei khat, tua nu tungtawn pana hih thu a dam nading thu hong kipan hi. Khat veiveite i nuntakna khawngah thupi kei i sak pen khawng hong huh pen, a thupi pen a suah hun tampi tak om ei. Naamante zong tua bangmah hi ei. A galsimna pana ka innkuanpihnu gim lawmlawm in hih numei bel hong khang le zong galin piang nawn sam kenteh cih lametna tawh a nasem dinga a top ci cece Lai Siangtho in. Tua hi-in ah, tua tungtawn in ah amah a phak tak ciangin a nupa uh a thu kikumkum, thu kikumkum, a veng a paam zong theisak kei ei. Kuamah a lawm a gual zong theisak kei ei hih thu. Nakpi takin a thu ngen napi-in ah, a thungetna, a lungkhamna uh kuan puakpih citciat hiam cih leh, a inn ah a nasem nun puakpih lai zang ahi ve. A nasem nu in ah, pite aw, tote aw, na lungkhamna uh pen upna tawh damna a pia thei, misi a thosak kamsang khat nei ing. Tuapa kiang va pai leucin, Israel gamah va pai leucin hoih ding hi, ci. Tua hi. Tua tungtawn in ah ci ni in ah, a Lai Siangtho sungah Naaman va pai ahi ve. Naaman a va pai tak ciangin ah Elisha tungah Naaman a cih nang pak thei lo ahih ciangin Syria kumpipa kiangah dam nuam lo mahmah ka hih manin, i venga gala i sim, mataw, sia i kaihna, tuktha khaltha i kaihna phei Israel kumpipa kiangah dam nading lai khat hong gelhsak inla, tua tawh zato va kilak dih ning. Siavuan khat om, kamsang damna thei khat om ci. A lai sungah Israel kumpipa aw, hih ka galkap mangpa pen na damsak nading thu, nangma gam sungah dam nuam ahih manin nangmah in ama lunggulhna teng na sepsak in ci ciangin Israel kumpipa tua lai a lah khit phet a kitom pai maw? Nang hih lai nong puak pen ken bangin mang ding ka hiam? Pasian hong sa na hiam? A cih teh Topa thu Elisha tungtawn pai inla, kumpipa a lungkhamna, tuni-in nang tawh hong kimu nuam, a dam nuam galkap mangpa va sam in ci. Elisha kumpi na pai in ah tua va kimu hi. A damnopna teng gen, a haksatna teng gen, a thu a la gen. Tua tungtawna bangci hiam cihleh Elisha in ah, pai inla Jordan gun ah sagih vei va kipap in, na natna teng hong dam ding hi. Naaman leitung thu tawh ut het lo ahi ve. Bang hanga ut lo hiam cihleh, hih tui sangin a siangzaw, hih sangin a nuamzaw ka gam vuah tampi tak om lel hi. Nangman dam in hong ci peuh lecin a dam ding, ua tengah na kipap lel ning ci kei ahi ve. A ut lo. I theisak lo ahi ve. Lai Siangtho sungah i kan tak ciangin bang hanga Jordan ah kipap sese hiam cih leh, Lai Siangtho thupi mahmah thu thum sungah Jordan pen thu thumin na kiciamteh hi ve. Khatna ah Kanaan gam a lut ding teh Mosi kha a Jordan panin ah gal et kha bekin lut kha lo hi ve. Tua hi ciah la i sakna sung mah tawh Jordan gun gei-ah ka gal, bang a, a galtang ka mu a ci mah tawh, tua gam nuam sungah ei lut ding hi. Khamuanna la en bel hankuang hong kizawngte tua la kisai cia, tua la kisak limlim pen bel ei a bel hankuang pai pah phot ahi ve. A taktak bel khamuanna hi inah, gam nuam lut ding lunggulhna hi inah, tua pen Jordan gun a masa penpen a kilahna tua hi. Jordan gun pen bang hanga thupi hiam cihleh, Kanaan gam lut nading tua gun tui paninah Kanaan gam kipan hi, promised land kipan hi cih cianga tua pen thupi a sak pen uh Israel ten. Nihna Naaman hi. Thumna pen Jesu a kituiphum teh Jordan gun a kiphum hi, tuiphumpa Johan in. Jordan gun a thupi sak dan uh Israel te a gen nuam hi hi. Tua hi inah tua tungtawnin ci ni. Va kipap in. Galkap mangte inah, galkap bupa aw, pai in hong cih leh pai ding hi lo a hiam? Hih tui lakah kipap ziauh ding pen na ngan haksa lua hiam? Na gam vuah tui limci, tui cim teng na gengen mawk. Kisam hileh hong sawl dia, kisam hi sa lo hi teh, hih lai munah kipap ziau lel in. Tua tawh sagih vei a kipap cianginah damna ngah ci ni. Tua tungtawnin Naaman inah Elisha kiangah, leitung mun khempeuh ka zong zongin Israel-te gam sung lo Pasian dang om lo hi. Cihnopna bang hiam cihleh, biakpiakna Pasian ka zonzon hangin Israel gam sungah ka zon Pasian banginah hong damsak thei khat zong om lo hi, a ci hi. Tua ahih manin bangci hiam cihleh, Naaman inah, tuni inah ka gam sungah ka cidam nading, ka ludam nadinginah tunin hih ka sikna leitang hong puasak in, ci ci ciah se ei ve. Leitang hong puasak inla, biakpiakna mah tawh, Rimmon biakpiakna ka neihna sungah tunin na Topa Pasian kei hong mawhsak loh nadingin a nungta Pasian ka biak theih nadingin hih leitang hong puasak inla, hih tungah thungetna biakpiakna hong bawlsak in. Elisha in, na hih nop bangin hi in ciah in ci. Lungdam hong ko ning ci. Kham le ngun tampi tak a sekel a a puak tampi tak sun ahi ve. Lungdam lua hi mawk ahi ve. Ahi hang Elisha in sang lo. Tua thu a nasempa Gehazi in a muh tak cianga ip lah lo mahmah ih cianga a gam pan a ciah khit teh Naaman va nungdel inah, ka pu unah, ka siapa un ci mah tawh, ka siapa unah, lengna kamsang nih nei ung inah, tuate letsong pia nuam ing inah, dena kong van nolhte hong vaihawmsak kik thei lecin hoih lo ding hiam? Ci ci ciat se ei ve. A cih tak ciang Gehazi inah a nasempa, Elisha nasempa inah, sekel 200 300 khawng hileh, ahi hang Naaman lungdam lua cia, tua zah bek kisam kei. Pai in, hawh in, a vekin tang in, elzen puasak ahi. Inn tun tak cianga a khang khom a, a hau mahmah a kingaihsun leh Elisha in, koi ah pai na hiam? Inn sungah om ing. Na nasepna, na huaihamna, na sum na pai, hih sum hih van manpha zahin tuni-in ah nang le na suan na khak tungah hih pa i lungkhamna, hih pa natna satna khempeuh hong tung ding hi. Bang hang hiam cihleh nangmah tawh na omna khempeuh ah ka kha in hong zui hi. Nang tawh ka kha om hi lo ahi hiam, ci hi. Tua tungtawnin ah Gehazi pen a pusuah phetin ci, mataw, pum tungah vuk bangin phak hi, cih tua hi. In i Lai Siangtho sungah khatna ah i deih pen Pasian thu, lungdamna thu i cih pen Thuciam Thak bek ahi kei hi. Thuciam Lui nangawnah lungdamna thu, Topa tung pana hehpihna taktak pen sum le pai-a a kilei hi lo ahih lam pen tuni-in ah hih lai munah hong lak hi. Tua ahih mah bangin Naaman nuntakna en ni. Naaman pen tuiphumna damna hi lo a, obedient, thumanna hanga damna hi maw. Topan pai in a cih manin ah a pai hi bek hi. Tua khit tak ciangin ah thumna ah i nuntakna, i sepna, i bawlna sungah i innkuan sung hong vaihawmpih ding, hong dinpih ding pen pilna, siamna, a lian, a hau, a hatte hi khol lo napi-in ah i u i nau sung khawngah a dam lo pen, a lem lo pen, a kikem lah pen khawng, i kep i khoi pen khawng in ah tua khawng in i innkuan sung i maban khawng peuh hong tawsawn, damna hong pia ahih lam pen kiphawk thei hi ci ni. Malaysia khatvei ka pai in ah ka inntekte khat in ah home cell hong sam in ah thu hong ngen in ah lungdam hong ko ahi ve. Hong kohna hang pen ko a sawt lo in ah Aussie pai ding hi ung, ci. Nu e, no 7 bang pha koici pai ding na hi vua guai? Sia aw, ka tapa uh a neu pen kep cih takah ka kep uh pu liu lem lo mataw, a keng khawng kawi gawp in ah a lem lopi khat hi. Tua pen a suah a kipan maizumpih, zong gimpih, zong tawlpih. A sanggam teng khempeuh zuen siau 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 ahi hang a innkuan vua va pai in tua pa a neu pen pa tawh a pai tak ciang vua tua pa hanga hi zen ahi ve. Aussie pai, pai khat, pai khau suak dih lai zang ahi ve. Ahi cianga a neu pen pa pen dam lo pen hi napi in ah a innkuan a ding a nuntakna pen a tawsawnpi pen suak thei mataw. Tua hi innkuan sung, i u sung, i nau sung cih khawng Naaman nuntakna khawng kette a nu a pa kua cih ki-at tuan kei. Ahi zongin ah hoihtak ama ta, ama tanu bangin ah a kepna tungtawnin ama innkuan sung damna ngah khatna ah. Nihna ah Syria le Israel-te kikalah gam kilemna, gam khat le gam khat kilemna om lo, gal le sa daih lo hi cih pen i theih ding tua thupi mataw. Tua ahih mah bangin ah i nuntakna, i sepna, i bawlna ah Naaman nasepna, Naaman upna hi taleh, Gehazi nasepnate taleh, Elisha i nasepnate taleh, i nuntakna, i innkuan sungah i ngaihsut ciat ding cih tua teng kigen nuam hi hang ei. Lungdam ei.